LAMDAM ASIGI ARIBA Sinnai gi POTLAM sing YOKKHATTUNA AMADI TUNG KOINA THAMHOUNABAGI PANDAMDA Kanglei Yelhou Ari Sinnai Shindamshang Ngasi Sangakhre Laikhidrabi State Awardee Khaidem Ongbi Tampak Laimagi Mingda Katpa Sanglen asi Uripok Achom Laikai gi land number 6 ta Haunabi matungina Sangaraba matung miyam da kusinaki Sanglen asi Sanaba Hotnabada Achoba Thaunang Lawkhiba Ward number 3 ki caretaker cooperator Taurangbam Indrajit na hai Mangki Gadauraba Maitegi Ariba Potlam Yokkhatnabagi Pandamda Sanglen Nasi Linkhatpani Sanglen Nasi Sanabagi Senpam Asi Pradhan Mantri Awaz Yojna gi Ward number 3 ki beneficiaries singi oiba committee na angam masel khaigat narga amadi imung manung na social puthoraktuna sabani culture gi identity ngakpa Sanglen Asi Uripok khakinate masidi Manipur da laidiba maitai miyam gi lanni Mafam masida laktuna asigumba Ariba Sinnai asi tamduna mamal yamlaba culture gi machak asi yokhatmina si haina taurangbam Indrajit na makhataki akoi beneficiary mayam se asidagi haiba sangasi sanadba angamba mating khainadana aduga awardba family khara puthokpa akoi mayam khara puthoga ngasi mayamda akoi si akoi khudo pot aina Manipur gi mang ka do badumba akoi gi lejarama culture gi identity ngakchariba mitai gi leiriba bot mayam che hal oiriba mayam se na tahok da gadi mayam da akoi training program pi hode tahok da gadi khanna ngasi koi sar batung ngasi koi sinajabani ado koina mayam da press media kudang thamjariba wafamna ngasi koina bijariba koi da mayam da khudon oina thamjariba adumba sang ase wada wasis ngata nate Uripoki ngata nate Manipur leiba mitai dharma chapiriba manona Manipur gi praja khudimangna lakpiraga haiba mai masing asi tambira matungda mai ki jaga singda sandokra matungda mitai na akoina ipai pun hingambagi khoi leiramiba khoi identity khoi culture gi pot mya se yokhotmina si haiba wafam jina thamjari Sanglen Nasibu Thawai Haplibi Amadi Laikhidrabi Khaidem Ongbi Tampak Laimagi Masunupisu Oiribi State Kala Academy gi awardee Khaidem Tarubina Hai Sanglen Asi Sabana Mangki Gadauraba Aikoi gi Nat amasung Satnebega Mari Lenaba Potsak Khara Yokhat Pangam Lagani Haina Thazai Aikoi gi Ariba Sinnai gi Potlam sing asi Anawanoba Potlam Kiana Nomagi Lakselakli Asigumba Yelhou Ari Sinnai sing asi Haugalakli Banaha sing da Takpi Tamiduna Masibu Tungi Mirol Paubada Laihan Bahibasi Mahaki Pandamni Hauzikti Sanglen Asigi Mapana Aikoi gi Ariba Sinnai sing asi Yokhat Pada Achawa Mateng Oigani Haibagi Thazabalai Mayam Changdana Asiguma Sanglen Ama Sabiba Asigi Damak Haingai Litana Tagatpa Fongdokli Haina Makna Makataki Mangi Gado Posak Amabu we Anova Posakna Sum Lakselak Pasida Hani Ariba Posaksia Mangi the Positi Dong Takoshi Tumam Javang Kangdana Sikamai Toraga Ireba Yatigi China Sita Tambiramaga Tungi Miron How the Lehona by the Mota Tam Dagi Heavy Wakansida Isana Dia Koi Lejadavanina Simpam Jina Suraga Sabanina Adom Simba Sina Tabak Simpam Wadanam Levanina Aina Zatok Posungan Jade Aduga Kantoba one on Tan Way Tabak Lejadavanina I mean it Lejadavanina I Adam Suraga Sinadum Takanoi I Simpam Wadaga Koi Pimili in a China Dum Simpam Wajaredo Haji Hojiti Kanona Ipajing Boina Ipa Boina Smina Tana Viraga Sabira Pasida Mayam, Noki Uribo Praza Mayamna, Sigumba, Sentangsi, Taudabaya de, Koi Lepaxi, Ariba Posak Sinnai, she Gisindam Sindam Nabate, Yokkatabaya de Haidana, Tavira Pase, I am the Harau.